Alma. Nói. Alfred. Lét mig fá svona stækingil. Ég skal kenna þér trikk sem klikkar aldrei. Gengur að sætustu stelpunni í bekknum og spyrð hana hvort hún hafi ekki fitnað. Og ég skal lofa þér því hún á getur að láta þig í friði fyrir hún þú búin að svo það ekki. Stendur nú bara eitthvað hlákast hann. Þú grefur enga 3 metra núna í þessu frosti. 2,50 og þú segir engu frá því. 2 metrar. 2,30, já. Það er algjört slámark. Ég get ekki farið ofan í það. Stingum maður. Þú voru að segja þér að láta Jims í friði. Stopp með peringana núna.